hadratin Nabi Muhammad SAW wa ila arwahi jamil abdul mursal Syedi Syekh Abdul Qadir Jani Syekh Barang Khatmat Syekh Abu dan Banjari wa Syekh Muhammad Ibn Umar Al-Bantani wa Syekh Jainuddin As-Sumbawi wa Syekh Syarwani Abdan Bangin Saman Syekh Muhammad Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Muhammad Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Muhammad Syekh Abdul Samad Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Syekh Dawud Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita. Sama-sama kita belajar lawan pengarang kitab Kitab Durus Samin di dalam kajian ilmu usuluddin, ilmu tauhid di halaman 37. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Maka inilah 7 sifat, yaitu kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalam, dinamakan sifat ma'ani. Maka arti sifat ma'ani itu adalah kullu sifatin mawjudatin qa'imah bimawjudin aujabat lahu hukman, yaitu setiap-tiap sifat nang mawujud pada zihin dan pada kharis, berdiri dengan mawujud, yakni nang berdiri pada zat Allah Ta'ala, mewajibkan hukum. Nah, ini ta'rifnya sifat ma'ani, yakni manakala berdiri ia pada zat, maka mensabitkan, menetapkan zat itu hukum, yaitu sifat maknawiyah. Jadi maknawiyah. Jadi manakala zat itu berdiri kudrat pada zat, maka mewajibkan zat itu hukum, yaitu dikatakan qadirun.
Demikianlah dikatakan ketujuhnya dengan dikatakan pula pada sifat ma'ani. La hiya huwa wa la hiya gairuh. Tiada ia sifat itu zat dan tiada pula ia sifat itu lain daripada zat. La hiya huwa wa la hiya gairuh. Tiada ia sifat itu zat dan tiada pula ia sifat itu lain daripada zat. Nah, sifat ma'ani itulah. Jadi la hiya huwa wa la hiya gairuh. Tiada ia sifat ma'ani itu zat dan tiada pula ia sifat itu lain daripada zat. Maka adalah sifat daripada sekira-kira ta'alluqnya tiga bahagi. Pertamanya ta'alluq taksir yaitu kudrat dan iradah. Keduanya itu ta'alluq inkisab. Ada ta'alluq taksir, ada ta'alluq inkisab, yakni menyatakan suatu yaitu sama dan basar dan ilmu. Ketiga ngarannya ta'alluq dilalah. Jadi ada ngaran ta'alluq taksir, ada ta'alluq inkisab. Ta'alluq menyatakan, ta'alluq memberi bakas jadi, dan ta'alluq dilalah itu kalam. Nah ini sama disebut sifat ma'ani tadilah. Nah, isinya kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah kalam ini ta'alluq dilalah. Dalil nih. Dalil. Ini ilmu sama basar, ini ta'alluq inkisab. Kudrah iradah ini ta'alluq taksir. Jadi kita ini menyatakan. Ini ta'alluq mana? Kalau hayat ini kada ta'alluq ke mana-mana. Nah, ini sifat manit ya. Kita baca dulu lah. Jadi nang wa la hiya huwa wa la hiya gairuh.
Tiada ia sifat itu zat dan tiada pula ia sifat itu lain daripada zat. Tidak ia sifat itu zat dan tiada pula ia sifat itu lain daripada zat. Qudrah, iradah, ilmu, hayat sama basar. Kalau kajiannya nang dalam nanti kullu sifat, tiap-tiap sifat nang maujudah nang qaimah bimaujudin aujabat lahu hukman. Tiap-tiap sifat nang maujud pada zihin, pada kharis, di hati, wujud, di luar, wujud. Nah, berdiri dengan maujud, yakni yang berdiri pada zat. Sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala mewajibakan hukum. Nah, yakni nih, manakala berdiri ia pada zat, maka mensabitkan zat itu hukum, yaitu sifat ma'nawiyah. Bila inya berdiri kepada zat nang ini, maka tetaplah hukum lawan sifat, nah lawan zat tadi. Kena kita ulang lagi. Nah, maka sifat ini tuh 7. Nah lalu ujar Sidin, maka adalah sifat daripada sekira-kira ta'alluqnya itu 3 bahagi. Pertama ta'alluq taksir, kudrah iradah. Pasti jadi ujar kita kudrah iradah Allah nita. Keduanya ta'alluq inkisab, yaitu menyatakan suatu. Maka sama basar ilmu sama basar. Itu menyatakan suatu. Ketiganya ta'alluq dilalah, itu kalam. Nah, jadi dilalah semuaan 7. Nangka 14 qadirun, nangka 15 muridun, nangka 16 alimun, nangka 17 hayyun, nangka 18 sami'un, nangka 19 basirun. Nangka 20 alimun. Maka inilah 7 sifat pula dinamakan dia sifat maknawiyah, dan yaitu melazimkan bagi 7 sifat nang pertama. Yakni pada akal tiada tasawur. Seperti keadaan qadirun, yakni nang kuasa itu melazimkan ada kudrat itu berdiri pada zat. Jadi bila inya yang bakuasa disambat tuh nang bakuasa, diingat tuh nang bakuasa, maka lazimlah sifat kudrah itu berdiri di dirinya Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah itu disebut qadirun, maka bagian minum dulu nah. Bismillah. Dina bau banget nih. Diwadak sakoe. Iya kah? Makanin bismillahirrahmanirrahim. Harat juga bau ini le. Maka mbah ta cium tau ta ingat ham le. Ngaran ta cium. Nah ya juga mbah dijapai. Nih ngarannya hakul yakin ya kalau semalam mbah dijapai bujur juga ajar tiwadak juga nah Allahumma shalli ala Muhammad japai barang nah kada mau mamam ayo baretaan diminumi rejeki lah anu aja kita nih santai-santai aja nang ada dimakan nang ada diminum gitu nah paham kah kada kah penting unggut dulu nah itu aja tuh sudah jangan neng tanuan kita paham tuh urusan Allah lain urusan kita belajar itu aja duduk berniat menuntut ilmu udah itu aja
Kita tuh disuruh nangka itu aja, disuruh paham tuh lain. Nah, itu berhitung duit, jangan kada paham rugi. Empih berdagang, amun masalah yang ini kita paham tuh aja Tuhan urusanku. Allahumma rzuqna fahman nabi, yen kita meminta kepahaman yang kaya Allah berikan kepahaman kepada para nabinya. Ini tetah. Meminta aja kita nih, rancak-rancak minta. Allah. Ayo aja dimakan pian sambil makan. Jadi nang 7 sifat ini adalah dinamakan sifat maknawiyah. Dan melazimkan bagi 7 sifat nang pertama sifat ma'ani, yakni pada akal tiada tagambar seperti keadaan qadirun, yakni nang kuasa itu melazimkan ada kudrat itu berdiri pada zat itu dahulu, yaitu sifat ma'ani. Demikian lagi keadaannya muridun, yakni nang berkehendak melazimkan berdiri iradat pada zatnya. Dan keadaannya Allah itu alimun, yakni nang mengetahui melazimkan berdiri ilmu pada zatnya. Dan keadaannya Allah itu hayyun, yang hidup melazimkan berdiri hayat itu pada zatnya. Dan keadaan Allah itu sami'un, yakni nang mendengar melazimkan berdiri sama pada zatnya. Dan keadaan Allah itu basirun, yakni nang melihat melazimkan berdiri basar pada zatnya. Dan keadaan Allah itu mutakallimun, yakni yang berkata-kata melazimkan berdiri kalam pada zatnya. Inilah makna kata melazimkan bagi 7 nang pertama itu, yaitu sifat ma'ani. Nah, paham ya kalau kita sudah nah mau pengerti udah jadi aku. Bila keadaannya Allah tulah nang kuasa tuh lazim tuh melazimkan berdiri kudrat di diri Allah. Nah, arti lazim tuh ya kada terpisah. Amun amalan dalam kagawian kita hari-hari lazimi olehmu, ujar bahasaan itu jangan bepepagatan, jangan bepeputusan, gawi aja terus tah. Nah itu ngarannya tarusan aja keadaanmu nangka itu tuh ngarannya lazim. Itu dalam kaidah bicara amaliyah seseorang atau kelakuan seseorang. Kajian dalam ilmu usuluddin nang ngaran lazim itu kada terpisah. Nah, bila hal keadaan Tuhan tuh nang kuasa, maka lazim kudrat. Lazim sifat kudrat itu berdiri di zat Allah Ta'ala. Artinya kada mau Tuhan tuh bangaran nang bah kuasa. Disebut hal keadaan sidin tuh nang bang kuasa kada kau disambat sidin, amun sifat kudrat sidin kada ada. Maka sifat kudrat ini berdiri di dirinya Allah Subhanahu wa ta'ala, di zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kayak itu aja tuh pahamannya tah. Sampai ke 7-nya ini mulai kudrat sampai ke kalam 7. Ini kan ampun Tuhan nih. Keadaannya nang kuasa Allah, keadaannya nang bakahandak Allah. Keadaannya makanya kaunuhu qadir, kaunuhu muridan, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Binya hal keadaannya berkuasa itu ya tak. Nah, lazim sifat kudrat berdiri di diri zat, di diri Allah Subhanahu wa ta'ala. Adalah ia wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat dengan dia dengan ijma',
dan orang yang menafikan satu daripadanya hukumnya kafir karena ia sabit bagi Allah dengan ittifaq ahlus sunnah dan orang Mu'tazilah. Sama ada atas kata orang yang mensabitkan hal atau atas kata orang yang menafikan dia. Nah, menafikan hal deh keadaannya. Jadi kita jangan ada keraguan. Nah, jangan ada keraguan. Amunnya sifat salbiah semalam nang apa? Itu modal pokok kita tuh supaya jangan tarupa, supaya jangan tamisal, supaya kadada nah anggapan-anggapan nang kada layak disandarkan lawan Tuhan tuh kita kenali dulu sifat salbiah. Maka sifat salbiah ini diandak disusun oleh para imam itu di nomor 2 setelah sifat ma'ani. Nah karena bicara nang pengamaliahannya itu nang ini nang ma'ani ma'nawiyah nih. Nah cuma ketika kita ma'rifat mengenali akan sifat Allah kudrat, nah sifat Allah kadirun, sifat Allah iradat, sifat Allah muridun, sifat Allah ilmu, sifat Allah alimun, sifat Allah hayat, sifat Allah hayyun, sifat Allah sama, sifat Allah sami'un, sifat Allah basar, sifat Allah basirun, sifat Allah kalam, sifat Allah mutakallimun. Nah ketika kita sudah mengenali yang ini, nah maka tidak ada lagi di dalam pemikiran kita ataupun yang terlintas di dalam hati kita ataupun di dalam anggapan kita kuasa Tuhan itu diawali oleh kadada karenanya bersifat kidam sudah, atau kuasa Tuhan itu ada baka sudahan, ini menolaknya tuh karenanya bersifat baka sudah. Arti baka itu abade. Nah amun inya pulang ada tagambar nang hal-hal nang kada-kada tuh mengenai kuasa Tuhan, maka kuasa Tuhan itu laisa mukhalafah lil hawadis. Berarti kuasa-kuasa kenyataan nang ada ini, nah nang kekuasa-kuasa nang ada lawan makhluk nih, nah itu kan dikuasaakan oleh Tuhan, dikawaakan oleh Allah. Jadi kuasa dan kehendak kita ini ngarannya diciptakan Allah subhanahu wa ta'ala. Amun inya ampun Tuhan, kuasa Tuhan, iradah Tuhan, yang ngarannya ditaksir. Pasti jadi, kada mau kada, pasti jadi. Ini ta'alluqnya kudrah iradah Allah. Nah, kenapa ilmu dan sama basar itu disebut ta'alluqnya ta'alluq ini kisab? Nah itu menyatakan aja. Nah, menyatakan dengan ilmunya, dengan samanya, dengan basarnya. Nah, itu menyatakan. Nah, sedangkan nangaran kalam itu ta'alluq dilalah aja. Jadi dalil. Nah, jadi pembuktian. Amun inya hayat kada ada ta'alluq ke mana-mana. Karena hayat Allah kada banyawa. Hayat Allah kada batampat. Nang di mapa nang laisa tipang sudah. Maka ta'alluq hayat itu kada ada ta'alluq ke mana-mana. Disebutakan oleh para imam-imam usuluddin. Dikit lagi kita hanya berdiri pulang. Minum belum nah. Pokoknya sudah minum nih, udah berdiri itu ngelibat minum lagi bisa. Maka keluar dengan kata pada ta'alluq, yakni dengan dinisbahkan pada hak nang baharu tiada pada hak Tuhan kita. Nah, keluar nih dengan kata pada ta'alluq, yakni dengan dinisbahkan pada hak nang baharu
tiada pada hak Tuhan kita, karena adalah segala sifat Tuhan kita tiada ada didahului dan kemudian, dan tiada melazimkan suatu akan suatu nang lain, dan hanya sesungguhnya tiap-tiap satu sifat itu nang apa asing dengan sendirinya. Karena apa? Karena lazim dan malzum dahulu, dan kemudian maka nang demikian itu mustahil pada Allah, dan hanya disebutkan oleh ulama nang demikian itu supaya hasil tasawur jua, bukan pada hakikatnya, dan sifat maknawiyah itu. Nah, jadi ujar sidin enggak itu toh, karena nangaran sifat maknawiyah itu, nah itu hiyal halul wajib lizat madamatizat mu'allalah bi'illatin. Karena nangaran maknawiyah itu, sifat maknawiyah itu kelakuan nang sabit bagi zat, kelakuan yang tetap bagi zat, selama ada zat itu dikarenakan dengan suatu karena. Maka keluar dengan kata dikarena dengan satu karena itu, atau disabab dengan suatu sabab itu hal nafsiyah, maka tiada dia dikarenakan dengan satu karena. Nah, jadi makna ta'lil, nah itu talazum, artinya melazimkan akan dia akan makna yang berdiri dengan zat, yaitu ma'ani. Maka kadirun itu melazimkan kudrat, dan muridun itu melazimkan iradah, dan alimun itu melazimkan ilmu, dan hayyun itu melazimkan hayat, dan sami'un itu melazimkan sama, dan basirun itu melazimkan basar, dan mutakallimun itu melazimkan kalam. Dan sebab dinamakan maknawiyah kenapa? Karena ia dibangsakan kepada makna. Kenapa mati dingarani maknawiyah? Inya tuh dibangsakan kepada makna, karena bersifat dengan makna huyah itu puro. Nah, puro itu cawang, ujar kita cabang bagi nang bersifat dengan ma'ani. Kenapa inya? Nah, disambat sifat maknawiyah, karena kata tadi sifat maknawiyah ini menunjukkan makna. Nah, karena disebut nang menunjukkan makna, nah, karena dengan bersifat dengan maknawiyah itu puro, cabang bagi nang bersifat dengan ma'ani. Dan lagi karena bahwasanya sifat ma'ani itu terlebih nyata daripada sifat maknawiyah. Ya kah? Ya kah? Sifat ma'ani itu terlebih nyata daripada sifat maknawiyah karena maujud. Dan sifat maknawiyah itu sabit, tetap aja. Hanya inilah atas kata orang nang mensabitkan hal. Adapun atas kata orang nang tiada mensabitkan hal itu, maka kadirun padanya itu ibarat. Jadi orang nang kada memadahakan, nang kada menyatakan, menetapkan hal itu, kada menyatakan hal, maka kadirun itu padanya disebut ibarat. Kadirun itu nang kada menyebut, nang kada menetapkan, kada menyatakan, kada memadahkan. Kadirun itu adalah hal. Nah, maka orang nang kada menyatakan kadirun itu hal, mereka ini menyambat bahwasanya kadirun itu adalah ibarat. Muridun itu ibarat. Ibarat itu bahasa kita ungkapan. Nah, ungkapan. Umay guru je, makin anun ini, kadang dulu, enak ada wayahnya nah, harus dulu supaya kita sama-sama mengaji daun sidin ini. Jadi atas kata orang nang kada menyebutkan hal itu, maka kadirun daripadanya ibarah, daripada berdiri kudrat pada zat. Dan muridun itu ibarat daripada berdiri iradah dengan zat. Demikianlah dikatakan hingga akhirnya. Inilah akhir nang wajib aini atas tiap-tiap mukallaf mengetahui dengan tafsil sifat nang wajib bagi Tuhan kita.
maka ialah daripada bahagi yang pertama. Dan bahagi yang kedua, daripada nang wajib atas mereka itu mengetahui pula nang mustahil bagi zat Tuhan kita Jalla wa Azza, yaitu lawan 20 sifat nang tersebut itu. Maka mustahil itu malayatasawwaru fil aqli wujudi, barang nang kada tarupa pada akal wujudnya. Nah, kada tarupa pada akal adanya padanya, yakni wajib kita nafikan lawan 20 sifat nang wajib itu satu atas jalan tafsil. Maka jika engkau kata maka wajib Allah Ta'ala itu bersifat dengan segala sifat nang dahulu, lazim mustahil lawanannya nang kekurangan. Maka karena apa disebut lagi? Jawab bahwasanya nang dituntut pada ilmu ini mensabitkan segala akaid atas jalan tafsil. Sebab besar tersalah orang nang jahil pada ilmu ini daripada tersalah jahil dengan segala ilmu nang lain seperti ilmu fikih. Nah, karena jahil pada ilmu barang nang wajib bagi Allah dan mustahil atasnya itu kufur, dan jahil pada ilmu fikih maksiat. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu a'lam bishawab. Nah, jangan berdiri kau. Tumat-tumat barang. Habis kau dah. Masih makan aja sambil. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bisa noleh. Nah, kayak ini tadi. Nah, ya. Kita asai hati. Kan semalam kita sudah ini bahasa kita ditaksir taksir. Bakas memberi bekas atau pasti jadi. Nah, kudrat, iradat. Nah, ini tahu beritaan artinya ini lah. Taksir, memberi bakas, pasti jadi, ujar bahasa guru. Nah, kemudian ini satu, ini dua, tiganya apa? Tiga, empat, lima. Kita berluncat tejak ada bapak ilmu. Bahasa kitanya nah. Ilmu sama basar. Nah, mendengar, melihat, kaluk berhubung. Kaluknya kemana aja, hubungnya kemana itu nah. Nah, hubung. Nah, ini ta'alluqnya, hubungnya inkisab. Nah, bahasa kita menyatakan. Nah, pernah dinyatakannya. Ilmu itu kan menyatakan sifat ilmu, sifat sama menyatakan, sifat besar menyatakan. Nah, amunnya kalam. Nah, kalam nomor 6. Berkata
ini ta'alluqnya dilalah. Ini dalil. Nah, paham. Ayat pang. Ayat. Ini nomor 7. Kalau kajian sifat 20, hendaknya di tengah, imbah ilmu nih ayat. Ini anu supaya memaham aja kita adalah ini kuasa tadi. Apakah hendak? Berarti ini kan ada ta'aluk ke mana-mana, ada hubung ke mana-mana. Karena hayat sifat Allah, hayat nih kan hayat Tuhan bila roh kada beroh, nah kada banyawa, habis saya beritaan kada denang anu, nah kada denang samisa hayat Tuhan. Nanti mapa laisa tipang sudah nyaman ke situ dah. Mukhalafah lil hawadis. Kata alukna kata mana? Mana? Nah, lalu ada kaunuhu. Ini kan ngarannya sifat ma'ani tadi. Nah, lalu ada pula ngaran sifat ma'nawiyah. Nah, ini 7. Dua ada kadirun, muridun, alimun. Nah, ada lawanannya, mudahnya ke bahasa kita. Ada alamun. Lalu disebut al-alam. Kita ini alam. Kalau Tuhan alim, kita alam. Itu aja tuh. Jangan mengambil ampun sidin. Ini sifat sidin. Sifat kita alam. Kalau sidin alim, ada kita alam. Al-alam. Berarti alam ini. Kadirun. Kan nang kada memadahakan ujar sidin, nang kada memadahakan ini hal, ini kan hal nih. Hal bagi jad. Nah, ini maknawiyah nih. Hal lawan jad. Binya kadirun kan berarti hal keadaannya nang bakuasa. Hal keadaannya nang bakahandak. Hal keadaannya nang mengetahui. Nang kada umpat nih Jesidin. Nang kada umpat menyambat. Nah, nang kada umpat masuk mau ikut menyambut bahwasanya nah maknawi itu hal bagi zat. Ini hayon tadilah, harus dulu. Sami'un, basirun, mutakal. Nah, pas 7 leh, 7 jua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini nih, jadi kita kutak-kutak nih. Kutak tuh ngarannya diulang-ulang. Jadi nang kada umpat memadahakan menyebut hal ujar sidin. Nih. Maka mereka itu menyebut nang 7 ning ini
ibarat, ibarah, ungkapan aja, ungkapan zat nang bakuasa, zat nang bakahandak, zat nang alim, zat nang hayun nang hidup, zat nang mandangar, zat nang melihat, zat nang berkata-kata, berkalam. Nah ini ujar sidin nang kada umpat menyebutakan sifat maknawiyah ini hal. Kan ta'rif maknawiyah hiyal hal. Hiyal hal. Hal keadaannya. Apa aja anu bedanya kan kalau inya wujud itu disebut sifat nafsiyah, hiyal halul wajibat. Hal nang wajib bagi zat. Selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena atau disebabkan suatu sebab. Nah ini nang disebut nafsiyah. Nah sedangkan maknawiyah, maknawiyahnya hal keadaannya zat nang bakuasa. Jadi nang kada menyambatakan hal, kada umpat pemaknaan dalam bahasa kita itu ungkapan nang menyebutkan sifat maknawiyah itu hal bagi zat, maka mereka itu ini ahli sunnah juga sama aja. Berarti mereka itu beranggapan ibarat mengungkapkan aja. Allah tuh nang bakuasa, ungkapan. Tapi kada menyebut hal keadaannya yang bakuasa. Karena kalau hal keadaannya nang bakuasa, amun ini tadi kan maknawi sifat ma'ani tadi. Umay gurunya. Apalagi yo. Unggut-unggut ha jangan nang ini ya ini jadi. Tunggal bigian tunggal bigian ini berapa tahun kita ngini jadi anu memang pemakaiannya ini juga. Nah. Jadi bangaran inya kan demi itu tah. Banama inya. Nah, maka ada di dalam kitab kajian termasuk dalam kitab Ushul Tahqiq, termasuk dalam kitab Syarajul Huda itu nang disebut nang af'al gitu toh. Nah, entah anu sedikit. Nah. Af'al ini menunjukkan asma. Af'al nih, samuan af'al nih menunjukkan asma, nang ditunjukkannya asma, nama. Nama nang mana? Iya nang mana ini nah. Nah. Nama nang kadirun, nama nang muridun, nama nang alimun, nama nang hayyun. Ini semua af'al nih. Semua gawian, semua perbuatan. Jadi nang ditunjukkannya dari perbuatan itu Tuhan nang banama, nang bakuasa. Tuhan nang banama, nang bakahandak. Tuhan nang banama, nang mengetahui. Tuhan nang banama, nang maha hidup. Nyata tuh sudah af'al barataan ini nih. Ini ngarannya dilalah asma. Kalau af'al, semua af'al. Pengamalan tauhid kan hanya tauhidul af'al. Lalu apa aja bedanya? Ini paham sudahlah? Udah hapus doa. Barang itu teman. Kan ada nang disambat, nang disebut toh. Ada nang disebut tauhidus sifat. Ada nang disebut tauhiduz zat dulu di atas.
Ada yang disebut tauhidul asma. Ada yang disebut tauhidul af'al. Ada juga ulama nang madahkan tauhidul af'al ini. Nah, nih. Tauhid ma'asa'akan ngarannya, ma'asa'akan zat, ma'asa'akan sifat, ma'asa'akan asma, ma'asa'akan ini tauhid ngarannya. Tapi ada yang disebut wahdaniyah. Wahdaniyatuz zat, ada yang disebut wahdaniyatus sifat. Nah, ada yang disebut wahdaniyatul af'al. Ini kadang-kadang dibahas oleh ulama. Ini menjaga supaya jangan sabuku, supaya jangan hulud. Karena kenamun sudah nang wahdaniyatul asma, nah iya nang tak mana amat ya kadada nang ada ngambat Allah. Dari Allah kadada nang ada amat. Karenanya wahdaniyatul as. Nah ini nang dibuang oleh ulama, kada dibahas ini nih. Tapi kalau tauhidnya keempat-empatnya, tauhidul zat, tauhidul sifat, tauhidul asma, tauhidul kita wajib masakan zat. Zatnya, zat Tuhan kita tuh nah, ismul a'zamnya nama Tuhan kita tuh Allah. Nah kalau Ar-Rahman ini makanya ada yang disebut asma. Asma ini, nama-nama ini dilalah menunjukkan sifat. Nya bila ngaran tuh menunjukkan sifat toh. Nah. Kenapa bisa demikian? Coba kita mulai Rahman, Rahim, Malik, Kudus, Salam. Ini nang ditunjukkan sifatnya nang bakuasanaya. Sifatnya nang bakahandak ini. Sifatnya nang mengetahui ning ini, sifatnya nang hidup ning ini. Ini nang ditunjukkan oleh asma tenah. Jadi apa aja nang kita ma'rifahi dari nama-nama Tuhan, itu berarti menunjukkan sifat qudrat, iradat, nah, ilmu, ayat. Nah ini nang ditunjukkan oleh asma tadi. Oleh si sifat. Jadi nang asma ini menunjukkan sifatnya nang empat nih. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Az-Zabbar, Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, terus sampai As-Sabur. Berarti nang ditunjukkan kudrahnya, iradahnya, ilmunya, hayatnya. Renungakan ya. Karena di rumah mengutakan iya kada nang ini nang ditunjukkannya sifat kudratnya, iradatnya, ilmunya, hayatnya dari asma-asma Allah. Nah kalau Allah ini kada ada nang ditunjukkan lain pada menunjukkan zat semata-mata. Zat semata-mata. Jadi bila menyambat Allah tuh kada ada lagi nang ditunjukinya lain pada zat. Maka disinilah ulama menjudulkan Allah ini ismul a'zam. Bismillahirrahmanirrahim ini ismul a'zam. Nah ini nang di ujar ulama memadahkan sebahagian. Wali nang di zamannya Nabi Sulaiman nang memindahkan singgasananya Ratu Balkis itu ismul a'zamnya bismillah. Makanya Nabi Sulaiman menulis Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Paham ya kalala? Apa wahdaniyah nih? Nih wahdaniyah ini kan asa zatnya, asa sifatnya, asa af'al perbuatannya, dirinya asa, sifatnya asa, af'alnya asa. Kainai bepandir asma ini kada ada lain babnya nih. Ini kajiannya kajian martabat 7. Nah, maka sampai sini aja dulu.
Kalau mentauhidkan iya kan empat-empatnya. Masa akan zatnya, masa akan sifatnya, masa akan asma'nya, masa akan perbuatannya. Jadi dirinya kita esakan lah, nah, mentauhidkan. Apa bedanya ya tauhid lawan wahdaniyah? Nah, mentauhidkan zatnya, mentauhidkan sifatnya, mentauhidkan asma'nya, mentauhidkan af'alnya. Lalu disebut wahdaniyatul zat, wahdaniyatul sifat, wahdaniyatul af'al. Asma'nya Pak, kena tadi dulu. Oke, namunnya Tuhan memberi, namun Tuhan belum memberi, jangan dicari-cari dulu. Lahia huwa, walahia gairoh. Nah, ini ada memadahkan ini mak sifat aneh nih. Nah, kadalah ia jad, bukanlah dia daripada selain pada jad. Nah, di mana dia minta? Jadi inya aja juga betak nyanyok udah aja. Nah, iya aja beli kia dulu. Ini aja deh. Nah, kayak itu aja toh. Tugas lawan kita mematiakan, malatih mati. Nya kita mati ini harus berlatih dulu. Jadi mau mati kan takajut lagi. Latihan sudah. Nang dilatih tuh mati maknawi. Nah, lalu ngarannya mati maknawiyah. Nang dilatih. Nah, nang dimatiin, nang kita latih di hati kita nih, nah, dilatih, dipaksa. Hati ini dibiasakan nang bakuasa itu Allah, lain aku. Selama ini aku merasa aku nih kawa. Nang kawa nih itu berarti aku nih apa? Dikawaakan. Apa bedanya guru jajang? Rasa kawa lawan dikawaakan kan lain. Bila rasa dikawaakan itu berarti ada nang lain nang memberi kekuatan lawan tak ada nang lain memberikan kemampuan kepada kita. Itu bila kita kawa. Kita merasa dikawaakan. Tapi mun kita merasa kawa, nah berarti rasa diri kita. Rasa diri kita ini nang dita salah. Anggapan para ulama tauhid, salahnya kamu di sini. Kamu merasa kawa. Bukan merasa kamu itu dikawakan Allah. Nang penting itu kita disuruh mamatii rasa kawa ini diganti rasa dikawaakan. Mamatii rasa bakahandak diganti di hati ini rasa dihandakakan. Kalau pandiran dimuntung nih, aku nih rasa dihandakakan, nah mantap tuh udah. Aku nih rasa dikawakan, nah iya tuh sudah. Aku nih rasa ditahuakan, nah iya tuh sudah. Berarti buliknya lah, bila rasa dikawakan tuh ingat tuh lawan Allah, nang bersifat kudrat. Nang kadirun tuh hanya Allah. Nang bakuasa hal keadaannya nang bakuasa itu hanya Allah. Lain pada Allah. La haula wala quwata. Itu lain pada Allah. Tak buting dulu rasa nang dimatiakan. Lalu tadi joguru malam apa? Artinya ini barang bedahulu nang dirasakan. Rasa kadakawa. Rasa kawa. Amunnya kawa merasa dikawa akan Allah. Amun inya kita tuh merasa bakahandak pulang, naik tuh kena rasa bakahandak. Nah, asal ingat aja deh lawan Tuhan nang mahandakakan. Amun inya merasa dihandakakan berarti kita diciptakan kehendak oleh Allah nang bersifat bakahandak. Sampai ke ilmu. Kada rasa tahu lagi tapi rasa ditahuakan. Kada rasa mengetahui lagi tapi merasa diketahukan oleh Allah, diberitahukan oleh Allah. Ini apalagi ini sudah kawa. Nah,
rasa dihidupakan lagi oleh Allah, sampai rasa didangarakan oleh Allah, rasa dilihatakan oleh Allah, rasa dipandirakan oleh Allah. Nah bila nangka ini ngarannya mati maknawi, bukan mati hisi, bukan mati jasadi. Pengakuan nang bakuasa Allah, nang menguasakan Allah. Paham ay kalau leh, bagamat aja kita ngarannya gan leh. Paham ay lah. Nah itu nah leh ini tuh artinya nya paham alhamdulillah mengkada ayo itu lah. Oh ngadir aja tah guru kan bahari itulah, bahari tuh umah aja guru mualim guru Muhammad Zaini lah, gurunya ngaran sidin Muhammad Zaini juga. Nah sampai kitab Al-Lumah lah, terakhir guru belajar Al-Lumah lawan mualim guru Zaini Kandangan, itu awal nang ditulis oleh Imam Abul Hasan Asy'ari, rumit bahasanya. Nah jadi nyawa nang aja dindangarakan aja, maka tingkat aliyah tuh belajar kelas 3 aliyah, tahasusnya setahun pulang. Ma anu ini dangarakan sih den, ikam kada paham hari ini, kena isok kada paham, isoknya pangguru kada paham, bulan kena aja sih den, bulan kena kada paham, bulan kenanya lagi sih den, bulan kena pangguru kada paham, bulan kenanya lagi sih den, bulan kena pangguru tahun kena sih den, tahun kena pangguru kada paham, tahun kenanya lagi sih den. Insyaallah jisidin sebelum mati kita dapat barakat musannif, barakat Imam Abul Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi, dan imam-imam nang lain nang mengajarkan akan ilmu usuluddin. Kena jisidin dipahamakan aja. Maka ada sebujur sidin mati bakramat pian. Sidin anak meninggal sidin bu padah dah. Padahkan lawan murid-muridku barataan aku minta halal minta ridha dunia akhirat jisidin. Nah, sampaikanlah lah jisidin. Nah, baudu sidin, bah baudu lah sembahyang sidin, imbah sembahyang bekiam sidin gini, nah Allahu Akbar. Ini di dada sidin ini kitab sifat 20. Ayo Ian merinding ulun aja merinding kada sempat menyembah yang akan bebaya datang udah dikubur sidin, dikubur di rantau sini. Bebini 3 serumah. Ayo pian serumah nih nang nomor 1 kamar muka nang tuha, nomor 2 kamar 2, nomor 3 rumah murid santri sidin terakhir di nomor 3. Tapi masih banyak abah guru songkul kan 4. Masih juga kuburakan derantau. Sifat 20 nah badare di ada sidin. Ninggal sidin. Apa sidin paknya di dija? Ilmu tauhid nih pang, kajian sidin lagi di pesantren sidin. Bila masuk ke kelas ngini pang sidin baca kitab tauhid itu mah coba kitabnya aja balai lain. Beli kayak kita di sini juga. Ada sifat 20 naik ke jauharah tauhid. Nah, naik ke sini kaderus samin. Kena apakah pulang? Nah, kayak itu pang. Nah, hendak kita baca kitab kundul. Kundul kepala kita. Barakat aja tuh ada aja sudah ulama nang mentarjemahkan apa bang alih-alihnya nak mentarjemah seorang talim orang bahari ada jual loh pada kita wah ini jadi nyaman benar sudah jadinya ini nih sudah jadinya tak jadi belajar jadi kitab nang bahari guru belajar itulah wah ini alhamdulillah kakawanan itu mentarjemah banyak banget
kayak kitab Minhus Saniyah, Risalah Muawanah, itu nang Habib Abdullah Al-Haddad. Sampai kitab Irsyadul Ibad diterjemah oleh kakawanan ini, nyaman banget. Nah, Sulamul Munajah, kitab-kitab nang diajarkan di pesantren itu diterjemahkan sudah wah ini nyaman. Jadi membaca terjemahnya aja bagus aja. Bisa aja udah belajar kitab kuningnya kan itu. Kan jadi lain juga pang sekalinya orang nang mengajarakan ama ngajarakan ngingidik itu aja antik matinya tuh. Anak wafatnya tuh unik. Kalau Sayyidina Utsman apa? Quran kalau di dada Sidin. Ada ini kitab sifat 20. Seseorang itu ujian mati, ujian Nabi akan dimudahkan akhir hidupnya dengan apa kebiasaannya di waktu sehatnya. Ternyata di waktu sehat Sidin itu gawiannya mengajar ilmu tauhid aja. Ribuan murid Sidin. Ilmu tauhid aja. Arwah kai meninggal, nah sifat 20 dihiga, jauharah tauhid, usul tahqiq, betumpang nah. Dihiga bantal. Orang bahari. Garing aja sampat aja nah mutalaah mambil barkat. Belajar lawan garing. Orang bahari, ya Allah. Banyak benar nang kakak ini telah. Cuman nang sepengetahuan guru kan ulun nang belajar langsung kitab-kitab tauhid ini adalah guru Zaini Kandangan. Alhamdulillah akhir umur sidin kayak ini ya subhanallah. Bersih, takurihing, putih kuning. Kupiah sidin hirang aja. Kupiah hirang aja nah. Mun ulun masih baku kupiah haji, sidin kupiah hirang aja. Kupiah hirang aja. Beda unta bini. Subhanallah. Iya tadi kakawanan guru lah lagi mengajar itu, sidin mengajar itu guringan. Nah, ada yang taliung. Nah, kalau pang sidin tagur kada uji sidin itu pang uji sidin afal Tuhan. Tuhan yang menjadikannya kata guring. Tuhan yang menjadikannya panat dulu lalu panah. Lalu taliung. Maka dijagakan nih sudahnya panah dijagakan nih. Berarti kita merubah keasikan nya dengan ketetapan Tuhan. Bah ekstra sabar bujur. Kalau mau belajar fikih tuh Jepang. Mainnya nanta izin. Karena ada paham jadi nggak ada mengerti bujur jonya masalah syariat. Masalah zahir. Masalah aturan-aturan syariat. Mesti harus paham kayak apa wudu kan gitu tah kayak apa menutup aurat amunnya kada paham napa kena salah kena inya memakainya amun tauhid nih pang ga sidin nih di pang itu uniknya sidin belajar ilmu tauhid. Nah aku ji sidin bahari kada paham juga cuma kebelujuran ham nih diunjuk kipak nih ayo wae ji sidin han. Tapi orangnya memakai luar biasa. Arti memakai itu tauhidul af'al ini nah. Ini aja buahnya kajian ilmu tauhid, tauhidul af'al. Ma'asakan dalam segala perbuatan itu hanya gawian Allah. Jangan melihat gawian si A si B, jangan melihat gawian Allah. Lalu kada lagi nih tuh mun kita melihat gawian Allah barataan, kada ada lagi pencitraan, kada ada lagi pinta pujian, kada ada lagi pinta pandangan, kada ada lagi hendak ini, kada ada lagi hendak itu. Karena barataan sudah melihat gawian sidin nang maha bakuasa. Jadi nyaman aja hidup terus. Sugih kada juga sidin itu ulung guru ingat banget sebida onta. Tapi sugih bini jangan dituruti pang ini lah. Guru aja sekong, murid anak dua. Allah karim kan itu tah. Nah, jadi makanya anum nangaran bini sidin anum murid ayo.
Da guru kada. Nah, minum dulu nah imbahnya nyarah wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Demi itu aja dah. Lah. Jadi kita bagamat aja. Bagamat kena. No, munnya sudah Tuhan. Ya tadi kita umpati apa ujar Tuhan si Muhammad Seman aja tah. Siapa nang mengamalkan tarikat kami, siapa nang masuk tarikat kami, lorong kami, jalan kami, susunan-susunan ibadah kami, susunan-susunan zikir kami, susunan wirid-wirid kami, ikam amalakan ujar siden. La ilaha illallah 166. Allahnya 66. Hu-nya 77. Itu membaca pulang nang Allahumma gfir li ummati sayyidina Muhammad tadi 4 kali. Tah amalnya imbas subuh, kada ta baca subuh zuhur ta baca, zuhur kada ta baca asar ta baca, asar kada ta baca maghrib ta baca. Maghrib kada baca isya ta baca kitu nah. Artinya ketetapannya ini memang imbas subuh. Cuma muninya kada kawa barang imbas zuhur. Nya kada kawa juga ngarannya kan kada kawa. Nah, lain on kawa. Berarti mun kawa tuh kita dituntut bersyukur karena dikawakan siden untuk memuji siden. Padahal siden aku juga pang mau manggarakakan muntung ikam nito. Aku juga pang nang mengawakan ikam nito. Aku juga pang nang mahandakakan ikam nito untuk berzikir kepada aku. Nah kaina nih. Nah, amunnya abam mahat itu nah abam mahat tuh kada bisi wujud kayak apa aja rasa kada bisi wujud di mapa ayo kawalem bayangkan pian kawalem bayangkan rasa kada bisi wujud kawalem bayangkan mun rasa hilang jar rasa kada bisi wujud ini ngarannya abam mahat. Ini orang nang asyik dengan Allah, orang nang berzikir kepada Allah, orang nang ma'rifat diberi nur ma'rifat oleh Allah di batinnya. Jadi nur ma'rifat yang itu adalah min nuri Muhammad. Berdasarkan penjelasan Nabi memadahkan lawan Sayyidina Umar. Terakhir Nabi mengatakan wahai Umar. Nah, ujar Allah Ta'ala berfirman bahwasanya wa khalaqa nural ma'rifah fi qulubil mu'minin min nuri dan Allah jadikan nur cahaya ma'rifat nih ilmunya aja belum cahayanya lagi cahayanya di mana di sini fi qulubil mu'minin ujar Nabi di hatinya orang beriman itu min nuri itu dari nurku. Kawali kita kada baparantara Nabi. Kawali kita kada merasa barakat Nabi. Amun kada merasa barakat Nabi mengenal Tuhan kawa. Nah. Ini lain makrifat nang hakiki lain. Makrifat teori aja. Jadi kada kawa kada bawa silah lawan Nabi. Habis saya sudah. Karena nang terakhir sampai ujar Nabi. Berutaan nang apa aja nang diulah Tuhan. Itu dari nur Nabi Muhammad sampai nang Nabi pahabisan memadahkan Allah jadikan nur cahaya makrifat di hati orang mukmin gitu. Itu dari nurku jua ujar Nabi. Dari nurku jua wala pahar ujar Nabi. Aku kada sombong kada. Jadi demi itu aja tuh sudah mun kita nang diberi oleh Allah ma'rifat dalam hati berarti itu diberi nur Muhammad dalam hati habis saya sudah amun diri kita kada kawa memahami ini nah di mapa anak mema'rifahin ini ya tadi nama belajar aja kita perlu fokus nah paham aja tapi praktiknya kada kawa praktiknya kada kawa. Nah di sini belum lagi. Ayo tugas kita di belajar habisnya talabul ilmi faridatun wa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Nuntut ilmu nito mulai hidup sampai mati. Habis saya sudah.
gawe nuntut. Napa ini ilmu fardu ain di sini bisa. Cuma di sini aku sifat 20 hafal. Sifat 20 hafal. Nyarancak mendengar. Wujud kidam baka. Mukhalafah lil hawadis qiyamuh binafsi wahdaniyan qudrah iradah ilmu hayat sama basar kalam. Dirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakallimun. Hafal di sini lawanannya aku hafal juga, nang mustahilnya hafal juga kok. Nang harusnya hafal juga aku itikadna hafal. Cuma jadiin kayak itu, pang aku nih kada bedaya juga. Jadi. Anak ham terus ingat lawan Tuhan, tapi di mapa aja sidin. Duit bah nang datang, tak ingat nih, tak ganang. Hidup kawal lah. Nah maka kita minta lawan Tuhan. Mudahan apa nang kita dudukan sama-sama kita belajar lawan para arif-arif billah ini diberi oleh Allah manfaat ilmu ini dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu alam bisawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa anak cucu kami Allah, dosa sahabat-sahabat kami Allah, jiran-jiran kami Allah, tetangga-tetangga kami Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ampun, ridha, ulun naun pian barataan, zahir batin dunia dan akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.